Juicy banget. Mantap nih. Dadah. Pakai bawang bombay, caramelized bawang bombay. Rotinya enak. Enak.